Nyob zoo na cov kwv tij na. Tam sim no tua tau ib tug kauv lawm, kuv yuav coj nej sawv daws mus saib ne. Kuv yuav coj nej sawv daws mus saib nws nyob rau qhov twg ne. Kwv tij tua tau ib tug kauv lawm, hais tias nyob rau nram lub kwj ha nram no no ne. Kuv coj sawv daws mus saib saib nws los hais yau ne, nws yog niam los sis yog txiv na. Nyob rau teb chaws zoo li no cov kwv tij na, yog ib lub teb chaws uas hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab xwb, me kab me nas me noog quaj kho siab zim rau txhua qhov ne. Uas peb txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag ces yog zoo li no cov kwv tij na. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav coj nej mus saib tus kauv, ib tug kwv tij tua tau ib tug kauv, nws tias tua tau tus kauv ntog rau tim no no na. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib saib nws nyob rau qhov twg na. Kwv tij, tej tus ntoo no nyob rau teb chaws no lawv hu tias ntoo thuv no, lossis lus Nyab Laj hu ua cây thông no. Teb chaws no muaj ntau ntau heev cov no, cov ntoo thuv no ne. Yog li ntawd, tej qhov teb chaws ces yeej muaj tsiaj txhu txhua txhua tsav. Nram no nws muaj rau ib tsob paj, ib tsob paj, Nyab Laj hais tias ib tsob lan rừng no. Li ntawd, peb taug txoj kev no mus saib, saib tus kauv uas tus kwv tij ntawd tua nws nyob rau qhov twg na. Sawv daws npaj siab saib na. Zoo li mus qhov rau qhov no, qhov twg lawm xwb na. Kuv yuav coj nej taug txoj kev uas nws hais tias tua tau ntog rau tim no lawm na. Ces no hav zoov hav tsuag li, muaj kauv muaj npua teb, muaj mos lwj, muaj sai, muaj nyaj liab cuam txhua nrho ne. Npua teb nyuam los tshom tshom tshiab khub no ne yog. Li ntawd kuv coj nej mus saib saib tus kauv ntawd tus kwv tij ntawd tua ntog rau qhov twg na. Taug txoj kev no mus. Nws tias tua ntog kiag rau pem lub qaum pob zeb no ne. Lub qaum pob zeb kuj zoo nyob pem no no ne. Li ntawd kuv coj nej mus txog seb ntog kiag rau qhov twg lawm ne. Ub, neeg kauv tshiab los no na cov kwv tij, lawv zaum yog nws tua rau no ntag ne. Tam sim no kuv pom kiag tus kauv cov kwv tij na, ntog kiag tus ntawm lub qab qaum pob zeb no no tiag. Rau nej txog seb, yog ib tug me nyuam maum kauv yau xwb tsis loj no na. Kwv tij tua kiag tus maum kauv no no. Maum kauv no ib tug maum zoo li no loj thiab, zoo nkauj kawg thiab na. Li ntawd no, nws xub los mus nram phooj lawm na, nws hais kuv, kuv tuaj mus ris nws tus maum kauv na. Pom kiag los cov kwv tij, yog li ntawd ces nej npaj siab saib kuv ris nkaus, ris nkaus maum kauv no mus na. Tau txoj kev no rov qab mus rau nram peb lub phooj uas peb tuaj ua chaw nyob mus plob hav zoov hav tsuag na. Txoj kev no txoj kev tias peb mus plob hav zoov hav tsuag. Yog li tus tij laug no nws tua tau pem no tas nws los nram phooj na, nws hais kuv kom kuv npaj siab kuv tuaj mus ev tus maum kauv no ne. Kuv tuaj pom kiag lawm kuv ev kiag, kuv ev kiag mus nram phooj lawm kiag na. Tam sim no kuv tab tom ev kiag mus tus maum kauv na. Txoj kev kom nej pom li no tus nrad, mus tus nrad, tus nrad nram peb lub phooj na. Teb chaws no ces kab me nas me noog quaj ntsoog qees xwb cov kwv tij. Nkauj daum dab laug tej quaj tau kho siab zim txhua hnub li. Hnub no thawj thawj hnub peb cov kwv tij tuaj sib tuaj plob hav zoov. Tag kis no thawj thawj tag kis tuaj tua tau tus maum kauv na. Tag kis sawv ntxov tuaj tua tus maum kauv no. Kwv lam 5 moos sawv ntxov ne kwv tij. Kuv mus pom ib pab liaj coob li coob kuv caum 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 tua ib phom los tsis nyiam nrov thiab. Kev lam yog nrov ces ntshe